Tedaviden önce bize gelen hastalar uyku apnesinden dolayı gün içinde uyuklamalar, sabah yorgunlukları, baş ağrıları gibi sıkıntılarının tedaviden sonra çok daha iyi olduğunu, düzeldiğini, hastaların sabahları uykusunun alarak uyandığını, yorgun kalkmadığını, gün içinde uyuklamaların olmadığını, trafikte, toplantılarda uyuklamadıklarını, baş ağrılarının geçtiğini söylemekte. Ve bu kronik anlamda da kardiyovasküler olarak kalp damar sistemine, beynin oksijenlenmesine çok pozitif olarak yansımakta. Günlük hastanın yaşam kalitesini çok iyi yönde etkileyen tedavilerimiz var.